चेस्ट वॉल, लंग, मेडियास्टायनम अँड प्ल्युरा. तर आपण याच्यामध्ये आता सगळा वरचा पार्ट बघणार आहे नक्की काय. तर सगळ्यात पहिले आहे आपली ती म्हणजे ट्रकिया. ॲनाटॉमी काय आहे ट्रकियाची ती बघूया. द ट्रकिया इज अ कंपोज ऑफ अ cartilaginous and a membranous portion beginning with a cricoid cartilage, the first complete cartilaginous ring of the airway. हे कुठे असते? क्रिकॉइड कार्टिलेजच्या तिथे. आणि क्रिकॉइड कार्टिलेजपासून आपलं कार्टिलेजिनस आणि मेम्ब्रॅनस पोर्शन चालू होतो ट्रकीचा. द क्रिकॉइड कार्टिलेज कन्सिस्ट ऑफ अँटेरियर आर्च. क्रिकॉइड कार्टिलेजला मात्र आपल्याला अँटेरियर आर्च आणि पोस्टेरियर ब्रॉड बेस्ड प्लेट असते. आर्टिक्युलेटिंग विथ अ पोस्टेरियर क्रिकॉइड प्लेट आर अ ॲरिटेनॉइड कार्टिलेज. आणि पोस्टेरियर क्रिकॉइड प्लेटला जे आर्टिक्युलेट करतं त्या कार्टिलेजला आपण म्हणतो ॲरिटेनॉइड कार्टिलेज. म्हणजे आपण इथे दोन कार्टिलेज पाहिले, क्रिकॉइड कार्टिलेज आणि ॲरिटेनॉइड कार्टिलेज. ठीक आहे. द वोकल कॉर्ड ओरिजिनेट फ्रॉम वोकल कॉर्ड आपली कुणापासून ओरिजिनेट फ्रॉम द ॲरिटेनॉइड कार्टिलेज अँड देन अटॅच टू द थायरॉइड कार्टिलेज. आणि त्यानंतर अटॅच होते थायरॉइड कार्टिलेज. सो थर्ड वन एक कार्टिलेज आलं ते म्हणजे आहे आपलं थायरॉइड कार्टिलेज. द सबग्लॉटिक स्पेस, द नॅरोएस्ट पार्ट ऑफ द ट्रकिया with an internal diameter approximately 2 cm. सो ट्रकीचा आपला इंटरनल डायामीटर काय आहे? तर इंटरनल डायामीटर आहे आपला ट्रकीचा 2 cm. बिगिन्स ॲट अ इन्फेरियर सरफेस ऑफ द वोकल कॉर्ड. वोकल कॉर्डच्या खालून चालू होतो आणि तो इंटरनल डायामीटर हा 2 cm असतो. एक्सटेंड टू द फर्स्ट ट्रॅकियल रिंग हा सगळा होतो. त्याच्यानंतर डिस्टल जो ट्रकिया आहे ते 10 to 13 cm लॉंग असते. कन्सिस्ट ऑफ द 18 to 22 रिंग्स अँड इंटरनल डायामीटर इज 2.3 cm. म्हणजे आपण आत्ता काय पाहिलं, 2 cm कुठून कुठेपर्यंत आहे? तर इन्फेरियर सरफेस ऑफ द वोकल कॉर्ड टू द फर्स्ट ट्रॅकियल रिंग. ठीक आहे, फर्स्ट ट्रॅकियल रिंग तिथून खाली डिस्टल चालू होतो आणि तो असतो 2.3 cm इंटरनल, 10 to 13 cm लॉंग आणि 18 to 22 रिंग्स असतात आणि हा असतो डिस्टल वन. ठीक आहे. आता आपण हा डायग्राममध्ये एकदा बघून घेऊया. इथे आपण काय बोललो होतो आत्ताच की हे जे आहे ते क्रिकोथायरॉइड हे मसल्स आहेत. हे सगळे मसल्स दिलेले आहेत त्यांनी. आणि ट्रकी आपली चालू होती आहे. थायरॉइड कार्टिलेज फॅसेट आहे ते, इफिग्लॉटिस आहे आणि इथून ही इथून अशी ट्रकी खाली जाते. वोकल कॉर्डची इन्फेरियर बॉर्डर टू फर्स्ट रिंग, याचा इंटरनल डायामीटर हा 2 cm आहे. परत हे पुढे अशा रिंग्स किती आहेत? तर आपण आत्ताच पाहिल्या होत्या अशा रिंग्स आहेत 18 to 22 रिंग्स आहेत. आणि हे डिस्टन्स किती आहे आपलं? 10 to 13 cm लॉंग. 10 to 13 cm लॉंग. आणि आपला जो पण काय इंटरनल होता तो आता 2.3 cm झाला आहे. सो दॅट्स द इंटरनल डायमीटर इज द 2.3 cm. दॅट्स इट. पुढे बघूया आता. ब्रॉन्कोस्कोपिकली द ट्रॅकियल रिंग आर विजिबल ॲज अ सी शेप. ट्रॅकियल रिंग्स कशा आहेत आपल्या? सी शेप हायलीन कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर. कोणतं आहे? हायलीन कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर दॅट प्रोव्हाइड अ रिजिडिटी टू द अँटेरियर अँड द लॅटरल thoracic wall. ते त्याला सपोर्ट देतात. द ओपन एंड ऑफ द सी रिंग आर कनेक्टेड बाय द ओपन एंड ऑफ द सी रिंग connected by a trachealis smooth muscle.
and in cases in dense band of the connective tissue called perichondrium. सो सी रिंग्स ज्या आहेत त्या कशा कनेक्टेड असतात बॅक साईडला, तर ट्रॅकियाली स्मूथ मसल आणि डेन्स बँड ऑफ द कनेक्टिव्ह टिश्यू, त्यालाच आपण पेरिकॉन्ड्रियम बोलले. पेरी म्हणजे त्याच्या भोवती, कॉन्ड्रियम, सो कॉन्ड्रियम, आणि त्या पाठीमागे जॉईन असतात. द फर्स्ट ट्रॅकियल रिंग इज अटॅच डिरेक्टली टू द क्रिकाइड कार्टिलेज. पहिली रिंग ही डिरेक्टली अटॅच होते. फर्स्ट ट्रॅकियल रिंग अटॅच डिरेक्टली टू द क्रिकॉइड कार्टिलेज. देर आर अप्रॉक्सिमेटली 2 rings for every 1 centimeter of the tracheal. 2 rings for every tracheal centimeter. First tracheal ring is attached directly to the cricoid cartilage. हे लक्षात ठेवायचं आपल्याला. ठीक आहे. The tracheal blood supply which includes the, आता tracheal blood supply काय आपला, the tracheal blood supply which includes the inferior thyroid, subclavian, supreme intercostal, internal thoracic and innominate and superior and middle branchial arteries. एवढ्या सगळ्या आर्टरीज के ज्या ट्रॅकियलला ब्लड सप्लाय करतात. इन्फेरियर थायरॉइड, सबक्लावियन, सुप्रीम इंटरकोस्टल, इंटरनल thoracic, innominate and superior middle bronchial artery. Enters the airway near the junction of the membranous and the cartilaginous portion. Each arterial branch supply a segment of the 1 to the 2 centimeter. Each arterial branch, thereby limiting circumferential mobilization to the same distance. The vessels are innervated along the lateral surface of the trachea by important longitudinal vascular anastomosis that feeds transverse segmental vessels to soft tissues between the cartilage. ते काय म्हणतात की जे पण काय वेसल्स आहेत ते इंटरकनेक्टेड होतात, तिथे ॲनास्टोमॉसिस करतात आणि ते फीड करतात ट्रान्सवर्स सेगमेंटल वेसल्स टू द सॉफ्ट टिश्यू बिटवीन द कार्टिलेज. आता ट्रॅकियल इंजुरी म्हणजे काय, तर ट्रॅकियल इंजुरी कॅन रिझल्ट फ्रॉम व्हरायटी ऑफ द कॉजेस, इन्क्लूड द इनहेलेशन ऑफ द स्मोक, टॉक्सिक फ्युम्स, अस्पिरेशन ऑफ द लिक्विड्स अँड सॉलिड ऑब्जेक्ट्स, endotracheal intubation, blunts and penetrating trauma आणि ionotronic injury during the operative procedures. The early diagnosis is crucial to avoid subsequent complication, including the respiratory infection, tracheal stenosis. Management of the smoke and toxic fume inhalation and the liquid aspiration is commonly supported. Use of the antibiotics, respiratory supports and the airway clearance of the flexible bronchoscopy is dictated by the patient condition. In rare circumstances, extracorporeal membrane oxygenation is required if there is associated injury to the more distal airway and the lung parenchyma. Despite a ubiquitous use of the high volume low pressure cuffs, overinflamed of the endotracheal cuff is the most common cause of the injury secondary to the endotracheal intubation. म्हणजे आपण जे पण काय एंडोट्रॅकेल इंट्युबेशन करतो त्याच्यामध्ये जर तुम्ही हाय व्हॉल्यूम आणि लो प्रेशर कप यूज केली किंवा ओव्हर इन्फ्लेम केलं तर त्याच्यामुळे प्रॉब्लेम होऊ शकतो. द हाय कप प्रेशर कॅन कॉज अ इस्चेमिया ऑफ द कॉन्टिजियस एअरवे वॉल ॲज शॉर्ट ॲज अ 4 hours. जर तुम्ही हाय कप प्रेशर यूज केला तर इस्चेमिया होऊ शकतो. द प्रोलॉंग अँड द ओव्हर इन्फ्लेम्ड कॅन लीड अ स्कॅरिंग and a stenosis. The full thickness injury can result a fistula between the innominate artery anteriorly and esophagus posteriorly. Avoidance require careful cup management to keep up pressures as low as possible. त्यामुळे आपल्याला अवॉइडन्स रिक्वायर केअरफुल ऑफ मॅनेजमेंट इज कीप द प्रेशर लो ॲज पॉसिबल. In the circumstances of the prolonged ventilatory support and high airway pressure, cup pressure monitor, maintain कफ प्रेशर किती ठेवायचं आपल्याला ऑलवेज मेंटेन टू द लेस दॅन 20 mm ऑफ द एज इज द ॲडवाइसेबल.
Historically, clinically significant tracheal stenosis. The tracheal stenosis after the tracheostomy occurs in the 3 to the 12% of the cases, with severe stenosis in the 1 to the 2%. With the use of the low pressure cup, the estimated incidence has decreased to the 4.9 cases per million patients per year. The intubation related risk factor include a prolonged intubation. The intubation related risk factor include prolonged intubation, the high tracheostomy through the first tracheal ring or the cricothyroid membrane, transverse rather than a vertical incision on the trachea. म्हणजे कसं करायचं ते त्यांनी सांगितलं. तर हाय tracheostomy through the first tracheal ring or the cricothyroid membrane, transverse rather than the vertical incision on the trachea. The oversized tracheotomy tube prior a tracheostomic intubation and traumatic intubation. म्हणजे आपल्याला काय सांगितलं, आपण काय करायचं, ट्रान्सवर्स इन्सिजन करायचं, ट्रान्सवर्स दॅन द वर्टिकल. The stenosis is also more common in the older patient. He stenosis is the more common in the older patients, in women after the radiation or the excessive corticosteroids therapy, and setting of the concomitant diseases such as the autoimmune disorders, such as reflux disease and obstructive sleep apnea, the setting of the severe respiratory failure. However, even a properly placed tracheostomy can lead to tracheal stenosis because of the scarring and the local injury. Mild ulceration and the stenosis are frequently seen after a tracheostomy removal. जर तुम्ही ट्रॅकिओस्टॉमी केलं तर माइल्ड अल्सरेशन आणि स्टिनॉसिस हे आपल्याला दिसून येतं ट्रॅकिओस्टॉमी रिमूव्ह केल्यानंतर. यूज ऑफ द स्मॉलेस्ट ट्रॅकिओस्टॉमी ट्यूब पॉसिबल रॅपिड डाऊन सिटिंग अँड वर्टिकल ट्रॅकेल इन्सिजन मिनिमाइज द रिस्क फॉर पोस्ट ट्रॅकेल स्टिनॉसिस. म्हणजे ते त्यांनी काय सांगितलं की यूज ऑफ द स्मॉलेस्ट ट्रॅकिओस्टॉमी ट्यूब पॉसिबल रॅपिड डाऊन सिजिंग आणि वर्टिकल ट्रॅकेल इन्सिजन minimize a post-tracheal stenosis, vertical incision. The stadder and the dyspnea or the exertion are the primary symptoms of the tracheal stenosis. So tracheal stenosis चे काय symptoms आहेत? पहिला stadder dyspnea on the exertion is the primary symptoms of the tracheal stenosis. In the setting of the post-intubation injury, the significant portion of the cartilaginous structure supports to the airway destroyed by regional ischemia necrosis. During healing and the wave-like fibrous growth develop and narrows the airway. ते बघूयात, हे बघून घेऊया. तर ह्याच्यामध्ये त्यांनी काय दिलं, हे इन्फेरियर थायरॉइड आर्टरी तिच्या ब्रांचेस आहेत. त्याचं मग ॲनास्टमॉसिस होतं, मिडियल ब्रॉन्कियल आर्टरी, लॅटरल लॉन्जिट्युडिनल हे ॲनास्टमॉसिस झालेत, ब्रांच आहेत इथे. आता याच्यामध्ये त्यांनी आपल्याला दिलेलं आहे की पोस्ट इंट्युबेशन लिशन्स कसे कसे होत आहेत ते. पहिलं आहे ए, द सर्कमफेशियल लेशन आर ॲट द कप साईटच्या तिथे झालेलं आहे. यूज ऑफ द एंडोट्रॅकियल ट्यूब, सर्कमस्टॅन्शियल लिशन्स, ठीक आहे, ते झाले एमध्ये. त्यानंतर सेकंड आहे पोटेन्शियल लिशन्स आफ्टर द यूज ऑफ द ट्रॅकेस्टॉमी ट्यूब. द anterolateral stenosis can be same stromal level. Circumferential stenosis can be seen at the cuff level. इथे हे स्टिनॉसिस दिसून येते कफ लेवलला. द सेगमेंट इन बिटवीन ऑफन इन्फ्लेम्ड अँड द मेलाकॉटिक. सी, डॅमेज टू द subglottis larynx. The tracheoesophageal fistula occurring at the level of tracheostomy cuff. Circumstantial damage is usual at this level. So tracheoesophageal fistula and tracheoinnominate artery fistula.
In contrast, stenosis caused by the tracheostomy is commonly due to the excessive granulation tissue formation around the tracheal stoma site. ते म्हणतात की स्टिनॉसिस हे का कॉज करतं, कॉज बाय द tubostomy is most commonly due to the excessive granulation tissue formation around the tracheal stoma site. The time of onset symptoms after extubation and the tracheostomy decannulation usually ranges from the 2 to 12 weeks. सिम्टम्स वगैरे दिसायला लागले तर आपण काय करणार आहे, त्याचं एक्स्ट्युबेशन ऑर द ट्युबेक्स्टॉमी डिकॅन्युलेशन करतो आपण 2 to 12 weeksपर्यंत. बट सिम्टम्स कॅन ॲपियर इमिजिएटली आफ्टर as long as 1 to 2 years later. Frequently patient as misdiagnosed having asthma and the bronchitis. आपण त्याला काय करू शकतो, पेशंट misdiagnosed having asthma and the bronchitis. The treatment for such illnesses can persist for the some time before the correct diagnosis is discovered. Generally, the symptom intensity is revealed that to the degree of stenosis and to the patient underlying the pulmonary diseases. हे जे पण काय आपण बघतोय हे आहे ट्रॅकिओस्टॉमी, म्हणजे हे इथून टाकतात. त्यामुळे तिथे काय होतं तर ट्रॅकियाचं होतं स्टिनॉसिस, कारण तिथे डिग्रॅन्युलेटेड वगैरे येतात. तर हे आपल्याला लक्षात घ्यायचं आहे. हे जे आहे ते आहे थॅरिकोस्टॉमी. आता आपण ॲक्यूट मॅनेजमेंट बघणार आहे. A comprehensive bronchoscopic evaluation is critical in initial phase of the evaluation. The stenosis length, location, distance between vocal cord. Stenosis length, location, distance between vocal cords, and the proximal stenosis, the distance from the distal aspect of the to the major carina must be documented. In a patient with a severe stenosis and the respiratory compress, rigid bronchoscopy can be used to dilate the stenosis. That provide immediate relief of the airway obstruction and facilitates through the evaluation of the stenosis. Rarely, if ever, is tracheostomy necessary. म्हणजे ते काय म्हणतात तर आपण त्यावेळी काय करतो, त्याचं तर राईट ब्रॉन्कोस्कोपी करतो आणि त्यामुळे आपण त्याला डायलेट करतो जे पण काय स्टेनॉसिस झाले तिथे. The most intubation injuries are located in the upper third. कुठे असतात ह्या? Upper third of the trachea. Can be assessed for the resection through the collar incision. The resection typically involves 2 to 4 cm trachea for benign stenosis. It is critical to fully reject the all inflamed and scarred tissue. However, a primary anastomosis can still be performed without undue tissue, even if up to the 1/2 of the trachea require resection. Ideally, the patient is extubation in the operating room and shortly thereafter. For a patient in whom tracheal resection is not possible, such a patient with a significant comorbidities or with an excessively long stenosis, the endotracheal stenting, typically silicone T-tube, can provide a palliation. So, कोण palliations देतात तर excessively long stenosis, endotracheal stenting, typically silicone T, can provide a palliation. The wire mesh stents must not be used given their known propensity to erode through the wall of the airway. So, wire mesh stent कधीच यूज करायचा नाही. The balloon dilation, the laser ablation, tracheosplasty have been described, although the efficacy is marginal. The tracheal replacement is involving as an option for management tracheal stenosis. So, tracheal replacement हा काय आहे, ऑप्शन आहे management of the tracheal stenosis as a bioengineering technique for a decellularizing donor trachea have been developed.
This removes all antigen against which the recipient immune system might react and enable use of the donor trachea scaffolding without risk of rejection. Following decellularization of the donor tracheal scaffolding, seeding the recipient chondrocytes to restore a tracheal rigidity and with a recipient epithelial cells to recreate the inner epithelial lining. Several case reports a successful allogenesis. म्हणजे त्यांनी सांगितलं की ट्रॅकेल रिप्लेसमेंट करताना आपण काय काय बघितलं पाहिजे, तर आपण डिसेल्युलरायझेशन फॉलो करतो. दुसरी गोष्ट म्हणजे आपल्याला डोनरचा आणि जो आहे आणि आपला तर त्यांची ह्युमन सिस्टीमचा सुद्धा प्रॉब्लेम नाही झाला पाहिजे. Tracheal transplantation have been published. The technique continues to be limited to few highly specialized centers due to, in part, to the scarcity of the donor trachea, the need for the tissue bioengineering expertise, as well as the lack of the established efficacy for approach. The current efforts are focused on creation of the biosynthetic scaffolding that can be used instead of the donor. ते म्हणतात की सध्या आपण काय करतो, डायरेक्ट आर्टिफिशियल बायोसिंथेटिक तयार करतो, तीच यूज करतो इन्स्टेड ऑफ द डोनर. This would substantially increase the availability of the tracheal replacement material, enable widespread use of the technique, but early results have been contested, including a 3-case report called into the question as containing multiple data fabrications and the omissions. ठीक आहे, म्हणजे आधी आपण करायचो पण आता आपण सध्या तयार करूनच ट्रॅकियाचं रिप्लेसमेंट करतो. पुढे आहे ट्रॅकियल फिस्टुलाज. सो ट्रॅकिओ इनोमिनेट आर्टेरी फिस्टुला. द ट्रॅकिओ इनोमिनेट आर्टेरी फिस्टुला हॅज 2 मेन कॉज. तर पहिला कॉज आहे लो प्लेसमेंट ऑफ द ट्रॅकिओस्टॉमी अँड हायपर इन्फ्लेमेशन ऑफ द ट्रॅकियल कप. पहिलं म्हणजे काय, तर लो प्लेसमेंट ऑफ ट्रॅकिओस्टॉमी, लो प्लेसमेंट, आणि दुसरं आहे हायपर इन्फ्लेम ऑफ द ट्रॅकियल कप. तर या सगळ्या गोष्टींमुळे फिस्टुला तयार होतो, ठीक आहे, आर्टरीचा. The tracheostomy placement should be through the 2nd to the 4th tracheal ring without reference to the, काय केलं आपण ट्रॅकिओस्टॉमी प्लेसमेंट करताना ती कुठे केली, तर 2nd to the 4th tracheal ring विदाउट रेफरन्स टू द लोकेशन ऑफ द स्टर्नल नॉच. स्टर्नल नॉच बघितली नाही, डायरेक्ट 2nd to 4th tracheal रिंगमध्ये आपण प्लेसमेंट केली. वेन अ प्लेस बिलो द 4th tracheal रिंग, the inner curve of the tracheostomy cannula will be positioned to exert a pressure on the posterior aspect of the innominate artery, leading to the arterial erosion. म्हणजे ते काय म्हणतायत की तुम्ही 4th tracheal रिंगच्या तिथून जर तुम्ही तुमचा कॅन्युला बसवला तर प्रॉब्लेम काय होतोय, तिथून खाली तो जातो आणि त्याचा जो कर्व आहे तो कॅन्युलाचा, तो काय करतो, तर तो प्रेशर एक्झर्ट करतो तिथल्या आर्टेरीसोबत आणि त्यामुळे त्याचा होतो फिस्टुला तयार. सिमिलरली द ट्रॅकियल कफ वेन हायपरफ्लेम, जेव्हा तुम्ही ते ट्रॅकियल कफ खूप हायपरफ्लेम केला, विल कॉज इस्चेमिक इंजुरी. तर तो काय करणारे, कॉज करणारे इस्चेमिक इंजुरी. हायपरफ्लेम will cause a ischemic injury to the anterior airway, subsequent erosion into the artery. The most cuff-induced fistula will develop within 2 weeks. किती? Cuff-induced fistulas will develop within 2 weeks after a placement of the tracheostomy. Cuff-induced fistula कधी हे होतो, तर 2 weeks नंतर होऊ शकतो, ठीक आहे, 2 weeks. The clinically a tracheoinnominate artery fistula present with a bleeding. क्लिनिकली काय सांगितलं ह्यांनी की जो पण काय आपला आहे tracheoinnominate artery fistula present with a bleeding. A predominantly hemorrhage often occur and although it is usually not massive,
must not ignore or simply attribute it to general airway irritation or wound bleeding. With a significant bleeding, the tracheostomy cuff can be hyperflame and temporarily occlude the arterial injury. If such an effort is unsuccessful, the tracheostomy incision should be immediately opened widely and finger inserted to compress the artery. ते बोलतात की जेव्हा तुम्ही हे इन्सिजन केले इन्सिजन शुड बी इमिजिएटली ओपन करायचं जर खरंच त्यांच्यामध्ये आपल्याला ब्लिडिंग होताना दिसत असेल तर, आणि आर्टेरीला कॉम्प्रेस करून टाकायचे. अगेन्स्ट मॅन्युब्रियम द पेशंट्स कॅन देन बी ओरली इंट्युबेटेड, नंतर ओरल इंट्युबेटेड करायचं. एअरवे सक्शन फ्री ऑफ द ब्लड. The emergent surgical resection of the involved segment of emergent surgical resection of involved segment of artery is performed usually without a reconstruction. इमर्जन्सी असेल तर आपण डायरेक्ट सेगमेंट ऑफ आर्टरी परफॉर्म करतो, परफॉर्म करतो, त्याचं काढून टाकतो म्हणजे, पण रिकन्स्ट्रक्शन नाही करत. पण बघूया आता ते या डायग्राममध्ये काय केलं ते नक्की. तर इथे आहे, जर तुम्ही कफ हायपरटेन्शन केलं इथे, तरी होऊ शकतं. ओरोट्रॅकेल ट्यूब रेडी इन प्लेस इफ निडेड, किंवा आपण डिजिटल कंट्रोल म्हणजे आपण बोट घालून कंट्रोल करू शकतो जे पण काय ब्लडवाले ते. ओरोट्रॅकेल ट्यूब रिप्लेसिंग द ट्रॅकिओस्टॉमी ट्यूब. आणि ब्रॉन्कोस्कोपिक कॉम्प्रेशन, फॉरवर्ड प्रेशर अप्लाइड विथ अ ब्रॉन्कोस्कोप. स्टेप्स इमर्जन्सी मॅनेजमेंटमध्ये आपण काय काय करू शकतो त्या स्टेप्स दिलेत त्यांनी. कफ हायपरटेन्शन झाले तर तुम्ही ओरोट्रॅकेल ट्यूब रेडी इन प्लेस इफ निडेड करा, म्हणजे हे झाल्यानंतर हे करा. डिजिटल झालं असेल तर हे करा, असं सगळं आहे. Tracheoesophageal fistula, that is tracheoesophageal fistula, occurs primarily in a patient receiving prolonged mechanical ventilator support. जे prolonged mechanical ventilator supports घेतात मोस्टली त्यांच्यामध्येच हा ट्रेकिओइसोफेजियल फिस्टुलाज होतो. आपण आधी जो पाहिलं तर ट्रेकिओ आणि आर्टेरीचा फिस्टुला होता, आता हा ट्रेकिओ आणि इसोफेगसचा फिस्टुला आहे. आणि मोस्टली हे काय म्हणतात, अशा पेशंटमध्ये होतो पेशंट रिसिविंग अ प्रोलॉंग मेकॅनिकल व्हेंटिलेटर सपोर्ट, त्यांच्यामध्येच होतो कॉन्कॉमिनंट विथ इंटरवेलिंग नॅसोगॅस्ट्रिक ट्यूब. Cup compression of membranous trachea against the nasogastric tube leads to the airway and esophageal injury and fistula development. जर कप कॉम्प्रेशन असेल तर काय होतं, तर मेम्ब्रेनस ट्रॅकिया अगेन्स्ट द नेसोगॅस्ट्रिक ट्यूब लीड्स टू एअरवे अँड इसोफेजियल इंजुरी होते आणि त्यांचा होतो फिस्टुला तयार. फिस्टुला म्हणजे काय, तर जॉईनिंग होणं. क्लिनिकली एअरवे सक्शनिंग रिव्हील अ सलायवा गॅस्ट्रिक कंटेन ट्यूब फिलिंग्स. Gastric insublation, secondary and the positive pressure ventilation can occur. The bronchoscopy is a diagnostic. Bronchoscopy कशी diagnostic आहे. With a bronchoscope inserted, the endotracheal tube is withdrawn. The fistula at cuff site is exposed. The alternatively esophagoscopy demonstrate the cuff of endotracheal tube in the esophagus. तो कफ आपल्याला इकडे दिसतो. ट्रीटमेंट फर्स्ट अँड फोरमोस्ट रिक्वायर रिमूव्हिंग द ट्यूब फ्रॉम द इसोफॅगस अँड विनिंग द पेशंट फ्रॉम अ व्हेंटिलेशन. इसोफॅगसमध्ये काढायचं, व्हेंटिलेशनमध्ये काढायचं. द कफ ऑफ द endotracheal tube should be placed below the fistula. The cuff of the endotracheal tube placed below the fistula, avoiding the over-inflamed to minimize the aspiration. Gastrostomy tube should be placed for a gastric decompression to prevent a reflux. The gastric decompression
prevent a reflux. Jejunostomy tube for the feeding. Jejunostomy tube for feeding करतो आपण ते. If the aspiration persists, esophageal diversion and cervical esophagostomy can perform. Once weaned from the ventilator, tracheal resection and primary anastomosis, repair of the esophageal defect and interposition of the muscle flap between the trachea and the esophagus can be performed. आता आपण ह्याच्यामध्ये बघूया काय झालं होतं की ही जे आपण केलं होतं ते इसोफॅगसमध्येच गेलेलं आहे, स्टर्नोइड मसलमध्ये ते रिकॉर्ड. मग आपण काय करायचं, ते काढून घ्यायचं आधी इसोफॅगसमधून आणि हे सुचरिंग वगैरे करून टाकायचं. तर सिंगल स्टेज ऑपरेशन फॉर द क्लोजर ऑफ द ट्रॅकियोइसोफेजियल fistula tracheal resection. The fistula is divided and trachea is transected below the level of damage. Fistula is closed on the tracheal site in single layer and esophageal site in the double layer. The damaged trachea segment is resected. The pediculated muscle flap, such as the sternohyoid muscle, is used buttons and esophageal repair. View of the completed tracheal anastomosis. म्हणजे सगळे त्याचे त्यांनी सिक्वेन्स दिलेला. पुढे आहे आता ट्रॅकियल न्यूप्लाझम्स. तर आपण बघणार आहे की ट्रॅकियलचे कोणते कोणते कॅन्सर्स आहेत ते. ठीक आहे. तर ट्रॅकियल न्यूप्लाझम, although extremely rare, the most common primary tracheal neoplasm are a squamous cell carcinoma रिलेटेड टू द स्मोकिंग. एस आले म्हणजेच आणि मस आला म्हणजेच मेनमध्ये जास्त. हा सगळ्यात जास्त प्रायमरी मोस्ट कॉमन न्यूप्लाझम आहे. दुसरा येतो दॅट्स द ॲडिनाइड सायक्लिक कार्सिनोमा, स्क्वामस सेल कार्सिनोमा आणि ॲडिनाइड सिस्टिक कार्सिनोमा. द ट्रॅकेल ट्यूमर प्रेझेंट विथ द कफ, dyspnea, hemoptysis, stridor, a symptom of the invasion of the contagious structures such as recurrent laryngeal nerve or the esophagus. The most common radiologic finding of the tracheal malignancy is tracheal stenosis. Most malignant काय कॉमन रेडिओलॉजिक फाइंडिंग तर ते आहे म्हणजे स्टिनोसिस. बट इट इज अ 50% केसेसमध्ये असतं. With the tumor other than the squamous cell carcinoma, symptoms may persist. The tumor other than the squamous cell carcinoma, symptoms may persist. Mouths become of the slow tumor growth rate. Months become a slow tumor growth rate. The stage of the presentation is advanced with a 50% of patients presenting a fourth disease. The 5-year survival for all tracheal neoplasm is 40%, but falls 15% those with the stage 4th. The squamous cell carcinoma often present with regional lymph node metastases, frequently unresectable and presentation. Their biological behavior is similar to that squamous cell carcinoma of the lung. Their biological behavior is same as the lung. The adenoid cystic carcinoma, a type of a salivary gland tumor. Adenoid salivary gland tumor. Generally slow growing, spread submucosally and tend to infiltrate along the nerve sheath within the tracheal wall. Although the indolence in nature, adenoid cystic carcinoma are malignant and can spread to the regional lymph node, lung and the bone. The squamous cell carcinoma and the adenoid cystic carcinoma represents approximately 65% of all tracheal neoplasm. हे दोघेच मिळून सगळे करून टाकतात. ठीक आहे. सिस्टिक 65% of all. The remaining 35% compromises of the small cell carcinoma. 35% मध्ये स्मॉल सेल कार्सिनोमा, म्युकोइपिडर्मॉइड कार्सिनोमा, अडिनोकार्सिनोमा अँड लिम्फोमा अँड ओदर्स येतात. सो हे कळलं आपल्याला.
65मध्ये हे दोघे येतात आणि 35% बाकीचे सगळे येऊन जातात. आता आपली थेरपी काय पाहिजे तर ते बघूया आपण. तर थेरपी, द इव्हॅल्युएशन अँड द ट्रीटमेंट ऑफ द पेशंट्स विथ अ ट्रॅकियल ट्यूमर should include a neck chest CT and rigid bronchoscopy. हे therapy. The rigid bronchoscopy permits a general assessment of the airway and the tumor. हे काय करतात? Assessment of the tumor and the airway. It is allow debridement and laser ablation of the tumor to provide a relief of the dyspnea. If the tumor is judged to the completely resectable, primary resection and the anastomosis is the treatment of the choice. So आपलं ट्रीटमेंट काय पाहिजे तर completely resectable and the primary resection and anastomosis is the treatment of the choice for the tumor. Up to the 50% of the length of the trachea can be resected with a primary anastomosis. In most tracheal resections, antilateral tracheal mobilization and suturing of the chin to the sternum for 7 days are done routinely. Use of the laryngeal and a hilar release is determined at the time of surgery. Based on the surgeon judgment of the degree of the tension present for a longer resection, specialized maneuvers are necessary, such as a laryngeal release, right hilar release, to minimize a tension. The post-operative mortality which occur in the 10% of patients is associated with a length of the tracheal resection, the use of the laryngeal release, the type of the resection and histological type of the cancer. Factors associated with improved long-term survival include a complete resection and use of the radiation as adjuvant therapy is the setting of incomplete resection. The factors associated with improved long-term survival include a complete resection or use of the radiation adjuvant therapy with the incomplete resection. Due to their radiosensitivity, radiotherapy is frequently given post-operatively after the resection of the both adenoid cystic carcinoma and the squamous cell carcinoma. A dose of the 50 GY or greater is unusual. The nodal positivity does not seem to be associated with worse survival. The survival at 5 to 10 years is much better for adenoid cystic 73%, 57%. The tracheal cancers. For patients with the unresectable tumor, radiation may be given a primary. The patients with the unresectable tumor, radiation may be the given primary therapy to improve the local control, but it is rarely curable. For the recurrent airway compromise, the stenting laser therapy should be considered the part of the treatment of the algorithm. सो अल्गोरिदम इव्हॅल्युएशन ट्रीटमेंट ऑफ द ट्रॅकेल निओप्लाझमचं बघूया आपण. PET म्हणजेच पॉझिट्रॉन इमिशन टोमोग्राफी. पहिला आहे हाय इन्सिडन्स ऑफ द सस्पिशन दॅट इज द कफ, डिस्पनिया, हिमोप्टायसिस, टीडर आणि हॉसिनेस आलं. सो याच्यामध्ये पहिली गोष्ट म्हणजे हॉसिनेस म्हणजे लॅरेंजल वगैरे, कफ आला आहे आणि हे कफ आहे. सो आणि हे स्टायडर पण आणि हिमोप्टायसिस पण. त्यामुळं काय असणार आहे तर आपण त्याच्यासाठी फ्लेक्झिबल आणि रिजिड ब्रॉन्कोस्कोपी करायची. त्याच्यामध्ये बघायचं काय येतं आहे. द डिब्रिजमेंट अँड द लेझर ॲब्लेशन करायचं. कंप्लीट स्टेजिंग. सो त्याच्यासाठी नंतर ब्रॉन्कोस्कोपी नंतर आपण कॉम्प्युटेड टोमोग्राफी आणि PET करतो स्कॅन, मेडियास्टायनोस्कॉपी हे सगळं करून घेतो. जर ट्यूमर रिसेक्टेबल आणि ट्यूमर अनरिसेक्टेबल असेल तर काय करायचं. ट्यूमर जर रिसेक्टेबल असेल तर परफॉर्मन्स स्टेटस ॲडेक्वेट फॉर द सर्जरी आणि पुअर परफॉर्मन्स स्टेटस असेल तर मग काय करायचं. जर परफॉर्मन्स स्टेटस असेल तर प्रिन्सिपल ऑफ ट्रॅकेल रिसेक्शन मे रिसेक्ट अप टू द 50% ऑफ द ट्रॅकेल लेंथ. द
अँटीरो लॅटरल मोबिलायझेशन ओनली करतो आपण. सुचर हेड इज फॉरवर्ड फ्लेक्शन फॉर द 7 days. लॅरिंजल अँड हायलर रिलीज इज निडेड फॉर द रिलीव्ह द टेन्शन. पण जर पुअर परफॉर्मन्स असेल आणि जर ट्युमर अनरिसेक्टेबल असेल तर काय, प्रोबॅबिलिटी ग्रॉसली पॉझिटिव्ह ट्रॅकियल रिसेक्शन मार्जिन. मेटास्टॅसिस डिसीज, लेंथ ऑफ द रिसेक्शन प्रोसिजर, सेफ रिकन्स्ट्रक्शन, इनवॅसिव्ह ऑफ द अनरिसेक्टेबल ॲडज्युवंट ऑर्गन. एवढी सगळी असेल तर आपण काय करतो, तर आपण रेडिओथेरपी करतो 50 GY प्लस किमोथेरपी करतो. दॅट इज द प्रायमरी ट्रीटमेंट ऑर द पोस्ट ऑपरेटिव्हली आपण ह्या सगळ्या गोष्टी करतो. आणि ह्या आहे अल्गोरिथम फॉर द थायरॉइड. सो आपण आत्ता पाहिला आहे हा सगळा, सॉरी थायरॉइड नाही आहे, हे ट्रकिया आहे. सो आपण आत्तापर्यंत सगळा ट्रकियाचा स्टडी केलेला आहे. नंतर आपण करणार आहोत लंग.